Ulimegezeka omvera tikulandira bwelesi yathu On Nyasa VoiceBox pano pa YouTube pamene dziko la Malawi limapeza mawu ake polankhulapo nkhani za ndale kayendetsedwe bwino kaboma komanso kutsatiridwa bwino kwa malamulo kapena chizungu timati politics, good governance and the rule of law. Tonse tikudziwa kuti ku chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive Party DPP kwakhala kuli mpungwepungwe pamene mamembala komanso atsogoleri osiyanasiyana akhala akulimbirana utsogoleri wa chipanichi pamene akupita kukonzekera chisankho za 2025. Ndipo kwatuluka mawu osiyanasiyana kumene kuti atsogoleri akumasokoneza kapena kuti the undermine leadership of the party. Ndipo munthu mmodzi amene amaganiziridwa kuti akusokoneza chipanichi anali olemekezeka bambo Ken Msonda. Ndipo monse tikukumbukira nkhani iyi idapita ndithu mabwalo milandu ambirimbiri komanso adakambirana okhaokha pa chiweniweni. Ndipo ku National Governing Council imene idachitika chaka chatha mu 2023 bambo Ken Msonda adapepesa pagulu kwa atsogoleri a chipanichi kuphatikizirapo mtsogoleri wamkulu olemekezeka a Professor Peter Mutharika. Ndiye dzulo ku chipanichi kwatuluka kalata imene yasainidwa ndi bambo Shadrack Namalomba omwe amalankhulira chipanichi mmene ikunena kuti atsogoleri angapo a chipanichi atulutsidwa mchipani cha Democratic Progressive Party chifukwa cha kusasunga khalidwe kapena kusasunga mwambo pamene muchizungu timati because of disciplinary issues. And one of the recommendations by the disciplinary committee was expulsion of several members, including Honorable Msonda, who was leader of opposition, and Honorable Ken Msonda, who was a member of the National Governing Council of the Democratic Progressive Party. So today, in his reaction, bambo Ken Msonda akuti he is withdrawing his apology kapena kuti akubweza mawu pakupepesa kumene anapepesa ku chipani komanso mtsogoleri wa chipanichi a Professor Peter Mutharika chifukwa chakuti kukuoneka kuti kupepesa kwawo sikunamveke kuchika kuti kupepesa kwawo kunamveka sibwezi atathamangitsidwa mu chipanichi. Nditi tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Ken Msonda akuti bwanji pa nkhani ya kuthamangitsidwa mchipani cha Democratic Progressive Party. Fellow DPP leaders, members, and Malawians of goodwill, I, Honorable Msonda, hereby withdraw the apology I made to the party president and all statements I made at Nkopolo Lodge in Mangochi on 13th December 2023 during the NGC members meeting, because it is undeniable known fact that my apology was not and has not been accepted by the party leadership. I apologized in good faith for unity of purpose. Unfortunately, my apology was accepted whilst holding a gun on the one hand. I'm therefore back to the political battlefield for my political survival. Apande Andimva Zeni kutana pandale wakufa pandale sana zwiki as the battle goes on. I have signed this letter as written by me, Honorable Kenneth Msonda, Atsogo, Honorable Uncle Kemso, Malawi's political foot soldier, today on Sunday, 21st of January 2024 at 4 minutes past 1 a.m. Thank you. Okondomvera amenewo anali mawu olemekezeka bambo Ken Msonda, mmodzi mwa anthu amene athamangitsidwa mu chipani cha Democratic Progressive Party. Ndiye funso pano pa Nyasa VoiceBox nkumati kodi bambo Ken Msonda apanga chiganizo cholondola pobweza mawu kapena kuti popanga withdraw apology kapena alakwitsa. Tiuzeni mu comment section musimo kuti maganizano ndotani kuti kodi bambo Ken Msonda alondola kapena alakwitsa. Once again, thank you for tuning into Nyasa VoiceBox, the place where Malawi finds its voice on issues to do with politics, good governance, and the rule of law, and we wish you a pleasant day. Thank you.